Madyambu ya namuntlha eka Ngula ya Vutivi, xana hikokwalaho ka yini mivango ya vukosi bya Vatsonga yi helela ekhoto ke? Xana ku nga va xikombiso xa ku tsandzeka ka maendlelo ya xintu ya ku ololoxa timbholovo leti? So a ni tivi va ka Makuleke va tshame va va na vuhosi. Ka Makuleke hosi yi kona, ya leyi yi vulavulaka. Va buti wa ku lava ka Mhinga hi vona va nga fika se va onha Sunduza. Ku teka vuhosi bya ka Makuleke a byi khomisa ka yindlu leyi. Loko va lwa swi endla ku ku nga vi na progress ya development. Mi langutise Ngula ya Vutivi, vito ndzi Nsuku Rhulani Baloyi. Xana switulu swa vuhosi eka rixaka ra Vatsonga se swi nga va swi hundzuke xihlovo xa timbholovo ke? Vunyingi bya miganga ya le Limpopo yi hanya ehansi ka vangwa ra vuhosi. Tanihi leswi lava khumbekaka va nga ekhoto ku lwela xitulu xa vuhosi, muteki wa mahungu wa Ngulavutivi Wisani Makhuvele u langutisa timbholovo leti katsaka vukosi bya ka Makuleke xikan'we ni hala ka Khakhala ni le ka Thomo. Hungu ra ku humesiwa ka swirhambo swa ku veka tindhuna timbirhi eka Makuleke swi endle leswaku nyimpi ya vuhosi yi yimisa miganga ya ka Makuleke hi milenge. Xirhambo a xi humese hi va vukosi bya ka Mhinga kambe migingiriko yaleyo yi yimisiwile hi lava nga ku fambiseni ka tiko ra ka Makuleke eka nkarhi wa sweswi va ka Mugakula. Ni ri Ndhavezitha Hosi Makuleke na mina ni lo twa ku ri ku na matshalatshala ma tihosi leti lavaka ku vekiwa ka Makuleke. Tihosi leti lavaka ku vekiwa swi ve swihlamariso na le ka hina ku ri i hosi yi lavaka ku veka ku hosi a ka ndhawu leyi yi nga ri ku ya yona hosi yaleyo. Hi nga swi tivi ku ri swi tisa ku yini timhaka ta ku hosi yi ya yi ya veka hosi etikweni ro ka ri nga ri ra yona. Leswi swi endle timhaka ta ku hi hlamala hi ku tiva timhaka ta ku hosi leyi lavaka ku vekaka tihosi ka Makuleke, ka Makuleke hosi yi kona yaleyi yi vulavulaka hi yona leyi fanelaka yi vekiwa ende yi nga vekiwi hi hosi kambe yi vekiwa hi va ndzawulo leyi tirhanaka na timhaka ta vuhosi hi ku hi yona yi nga nyikiwa vutihlamuleri. Loko hosi yi ta va yi vekiwile, yona yi nyikiwa matimba hi ndzawulo leswaku yi veka tindhuna. Mara hina hi hlamarisiwile na tiko ri hlamala ku twa leswaku hosi yin'wanyana yi lava ku ta yi ta veka tihosi etikweni leri nga riki ra yona laha ku nga na hosi. Xana byi tshame byi tlhontlhiwa vuhosi bya n'wina? Vukosi bya hina a byi se tshama byi tlhontlhiwa eka ti-generations ta ku tala ta ku hundza kumbexani ntlhanu kumbexani tsevu a byi se tshama byi tlhontlhiwa. Laha hi nga kona hina hi tihosi hi ku tiyimela hi xiviri hi nga phikizani na munhu hi ri tihosi hina hi hexe a byi se tlhontlhiwa and a hi langutelanga ku ri byi nga tlhontlhiwa ku ya mahlweni. Matimba ya ku hi ri va vuhosi bya ka Mhinga hi lava ku ya veka ndhuna ka Makuleke hi leswi. Ka Makuleke hi yin'wana tanihi loko ni kombisini ya muganga ya ka Mhinga. Se yindlo liya a ku ri yindlu yo khomela vuhosana bya ka mani? Bya ka Makuleke. Hosana Makuleke a ri ndhuna ya ka Mhinga. So hi leswi nga fambisa so se tanihiloko kokwani va hi siyile se swi heti lembe kokwani va nga ha ri kona se va ka Makuleke vini va va xivongo lava hlayaka xivongo va nga vana va Makuleke ku nga Konokono, Beyapeya, Khombo, Mingisi, Tivani na Maxisana va nga tsalela papila ri ta a Tsinda ka Mhinga va kombela leswaku va ka Mhinga hina hi kurile khale xitulu xa hina xi khomeriwile hi lava xitulu xa hina back hi ta ti fambisela tiko kunene va ka hi ri va ka Mhinga hi laha hi nga ringeta kona ku okay loko swi ri tano hi ta ringeta ku hi tihlanganisa na n'wina leswaku hi ta tshama hansi hi vona ku hi endlisa ku yini hi ta mi veka tanihi ndhuna n'wina kambe hi mani loyi a fanekele a nghena xitulwini lexi mi vulaka va vuya va hi komba family tree ya vona hi laha hi nga vuya hi teka ku okay mi nga twa loko se hi hlamusele leswaku hi ta ya hi ya veka yini ndhuna ka Makuleke hi ku leyi a hi yi veke from 1976 laha yi nga ta hi ta hi siya n'waxemu se yi hindzile emisaveni yi fanekele yi replace-iwa so laha swi nga fika swi kuma ku va fambe va ba bembele ma swi tiva ku loko vanhu va tshame exitulwini a va ha lava kusuka van'wana va kombisa ku i xitulu xa vona mhinga yi nghena njhani hi tihosi. So a ni tivi va ka Makuleke va tshame va va na vuhosi. Ku sukerisa loko va Sunduza va karhi va fuma na va Mhinga va fuma, hi tiva va ri vona tihosana ta ka Mhinga. Vona i tihosi kwele va nga kona, hi nga ngheneleli ka vuhosi bya vona, na hina hi tihosi kwala hi nga kona ka Makuleke, leswaku na vona va nga ngheneleli ka swilo swa hina. Vuhosi a byi peli nambu. Mi tekela nhlokweni leswi, emahlweni ka vaakatiko va ka Makuleke, ina, va nga va va ri tihosi, a hi swi ali sweswo, kambe emahlweni ka hina, hikuva hava local start, i tindhuna ta ka Mhinga. Hosi ka Makuleke i i hosi Mugakula. Why yi va hosi Mugakula? Lava a va ri xitulwini va hi siyile emisaveni, hi nga ku moya wa vona wu nga etlela hi ku rhula, lembe leri nga hela hi ti 25 ta May. Loko va hi siyile ku ri papa eka mina, ni ri n'wana wa xinuna wa mativula, hi ku landzelela matshamelo ya xintu na ndhavuko, n'wana wa hosi hi yena a va ku hosi. Kambe sweswo swi endliwa hi ndyangu loko va tshamile va langutisa ku ri xana n'wana loyi a fanelaka a va hosi wa ringanela hi ku ya hi maendlelo ya xintu kumbe ya ndhavuko leswaku a nga teka xinhongana xa papa wa yena ku ya mahlweni na. Sweswi hi vulavulaka, xitulu xa ha pfulekile hi mhaka ya ku a ha ri ka mpfhuka luwa a hi fanele hi ri ku rileni lowu hi wu vulaka a mourning period. Endzhaku ka loko hi ta va hi hetile, swi vula timhaka ta ku ndyangu wu fanele wu tshama hansi wu hlawula munhu loyi a nga fanele. Ni tshama ka xitulu lexi ni ri karhi ni hlamula leswi mi ni vutisaka swona hi timhaka ta ku hinkwawo maendlelo ma ndhavuko ndyangu wu tshame hansi wu swi endla va vona swi fanerile timhaka ta ku hi mina loyi ni nga fanela ku teka xinhongana xa mukhalabye ku yisa mahlweni leswi vulaka timhaka ta ku loko hi ta va hi endli sweswo ho fanele hi tsala hi tsalela va ndzawulo ku va tivisa ku vito leri nga ta pfala xivandla lexi nga siyiwa hi mukhalabye hi lexi. Hosi ya ka Makuleke yi kona. I hosi Xilungwa Cedric Mhinga wa vumbirhi. Hi yena hosi, hi yena loyi a nga na locus standi tanihiloko ni mi kombise ku i fuma miganga leyi katsaka na lava ngo hi le ka Makuleke kona. Lava va nga le ka Makuleke va nga ta ku hambi ku hosi eyi a ni yi tivi yaleyo. Loko ku ri ku vaakatiko ku vile na lembe va nga tshama mfumo wa le xikarhi wu ta kumbe wa ka wa wa xifundza ku ka ku va ka Makuleke nyamuntlha hi mi vekela hosi hi leyi a va ta ti vulavulela kambe loko ri hina a hi tivi hina ha tiva hi vekile hosana hi 1976. Kasi ku na yindlu yin'wana leyi a va fanele va vekiwe ndhuna va nge hi vona va ka Makuleke hi xiviri. Hi ku tiva ka n'wina i mani hosi ya ka Makuleke? Sweswi hi ku tiva ka mina ka Makuleke a ku se va na hosi leyi hi ku tiva ka mina hosi yi vekiwa hi royal family yi susiwa yi yisiwa ka mfumo mfumo wo vekaka hosi ku nga sweswi hi tivaka ku ri premier a vekaka hosi se laha a ku se va na xiyenge xexo hi tshama hi xi vona xa ku va ku vekiwa hosi laha tanihiloko ni vula ku ni tiva ku ri hava hosi sweswi wa va na hosi leyi hi tivaka ku nga Mhinga a fambisaka na hi miganga leyinharhu. Ndyangu va yindlu ya ka Makuleke ni tiva ku ri vona tihosi ta tiko ra ka Makuleke hi ndlela yaleyo ni nga vula hi yona a ni vuhosi byi sukela ko karhi byi ta byi ko karhi byi ta byi ko karhi a byi suka njhenjhe lebya hina byi yo lweriwa a ku tshama vanyayi tikweni ra vanhu vo ka va nga ri va va fika va a lwa kulukumba loyi kokwana a lova a siyela n'wana wa yena se loko a lova n'wana wa yena futhi va buti wa ku lava ka Mhinga hi vona va nga fika se va onha Sunduza ku teka vuhosi bya ka Makuleke a byi khomisa ka yindlu leyi hi laha ku nga hoxeka kona ku ta fika namuntlha. Mi tshame ku vulavurisana na vona? A hi vulavurisani na vona hi mhaka ya ku ku hava swiphiqo leswi endlaka timhaka ta ku hi tshama hansi hi vulavula. Loko vona va ri vona va nga na swiphiqo a va ti ka hina. Ku hava tshava yi nga tshama yi landza fene. I fene leri yaka entshaveni loko ku ri na swin'wana ri swi lavaka kwale tshaveni. Hina hi hava lexi hi xi lavaka ka vona. Se ku hava lexi nga ta endla timhaka ta ku hi tshama hansi hi vulavurisana na vona. Kambe loko vona va ri lava swin'wana va lava ku vulavurisanaka na hina, hi vona va faneleke va ta laha hina hi nga kona. Se sweswi ku nga na ku yisana etikhoto, a swi koteki ku tshamisana ehansi mi vulavula mi yi ahlula hi xin'wina, yi nga yi nga yisiwangi nawini. Xivutiso xa nkoka ngopfu xexo, na hina hi ku tsakela ka hina a swi ta va swi base ngopfu ku va settlement out of court. Kambe khombo ra kona va yi yise tikhoto. Loko va hi yisa tikhoto va hi yisa ni le ka tikhomixini. Loko hi vuya emavhengeleni hi langutisa ku vangisana eka vukosi bya ka Thomo na le ka Khakhala. Na va ka Khakhala na Thomo mbangisano wa vona wu le hubyeni ya nawu. Yin'wana ya tindhawu leti ku nga le ku vangisaniweni hi le ka Khakhala na le ka Thomo ehandlenyana ka doroba ra Giyani. Hi nga kombisa swinene-nene ku ri hi fambini ti-court case ta ku hambana-hambana laha khoto ya Polokwane yi nga kombisa swinene-nene ku ri Hosi Thomo, ndyangu wa vuhosi bya ka Xiviti, matiko hinkwawo lama welaka ehansi ka Thomo hi vona ntiyiso lowu heleleke leswaku hina tihosi, kusuka a Block 1 aka Mhexe, ku katsa na rona tiko leriya ra ka Khakhala ku ya fika a Block 11B aka Hlomela. So ni tshame la amahlweni ka mina ni khome i court order leyi yi humaka a Polokwane High Court yi kombisaka swinene-nene ku ri Hosi Thomo i hosi ya matiko lama hinkwawo. Lava va nga ku bangabangeni sweswi ku va ku tilavela swilo a hi vona tihosi. Hosi ya hina yi na xoho certificate xa ku komba ku hosi le ka government yi kona. Hi leswi va nga tsutsuma vakokwa wa hina, hayi tihosi ta hina, va ka xivita hi tihosi ta hina, i vakokwa wa hina. Se vakokwana wa hina va tsutsume va ku voho hina va ha lava ku endla ku leswi va nge ku na review, ku na swin'wana hi xivula hi xilungu ve ri ku na review. Va yile va yisa xikoxo xa review, va tlhela endleleni vona va ya va xi xi susa xikoxo lexi xa review. Loko va xi susa mi kuma ku va xi susa ku ri ku hina va hi endlile leswi nge ku na interdict, hi interdictiwile, hi interdictiwa hi vakokwa wa hina va ka xiviti ku hi nga endli nchumu ka vuhosi bya ka hina, ku ri leswaku hina vuhosi hi na byona, ku komba ku ntiyiso hi na bya vuhosi. Kwalaha ku na xitandi xa ka vona, hi laha vakokwani wa hina va nga etlela kona. Mihawu loyi a nga sungula ku fika hale Transvaal wa khale a nga fikela kona, i tlelele kwalaya. Khakhala i tlele kwalaya, Maboko i tlele kwalaya. I tihosi leti ti tivekaka ti nga tlela leyi. Loyi a nga tlela hale hi nga kona i Gezani Felix, ganda wa hosi Khakhala lava va fambisaka tiko ra hina namuntlha, hi a nga tlela hale xitandini lexi. Kambe lava ni nga va hlaya vanharhu va tlele kwalaya ku nge hi le ka Thomo namuntlha. Vuhosi bya hina byi na miganga naswona hi na maphepha laya kombaka vun'wini bya misava. Byi yime hi ndlela leyi. Hi kume xiviko xa ku hi na misava hi lembe ra 2005. Xi katsa ku block 1 laha ku nga tsariwa ku Mhexe, block 2 laha ku nga tsariwa ku Mninginisi, block 3 laha ku nga tsariwa Mninginisi, block 4 laha ku nga tsariwa N'wadzikudziku, block 5A laha ku nga tsariwa Xivulani kambe hi le ka Dumazi, block 5B hi le ka Mbatla, block 6 hi le ka Mavalani, block 7 hi le ka Thomo, block 8A hi kwala ka Khakhala hi nga kona namuntlha, block 8B hi le ka Mhlava wa Veleni, block 9 hi le ka Gawula. Hi leswi matsalwa ya ku komba vun'winyi bya misava ya hina swi nga yimisa swi mupremier ivi a hi humesela gazette leyi kombaka ku ri hina ku komba ku hina vuhosi hi ta byi tirhela emisaveni leyi nga ya hina kusukela ka Mhexe ku ya fika ka Gawula. Government Gazette a yi kanetani na leswi va vukoxi bya misava va nga swi tsarisa swona. Paragraph number 7 yi tlhe yi vula sweswo hikuva ka Khakhala a va lahlekeriwangi hi vun'wini bya misava, i vulawuri byi nga shifta byi suka ka vona byi ya va ka Xiviti. Yi le ka point number 7 yaleyo. Point number 14.1 yi ri va ka Khakhala va na i vulunghelo bya misava, ivi no koxa va fanele va nga koxangi misava ya ku a va rhurhisiwanga hi ku misava i ya vona kusukela khale na khale. Va ka Xiviti vo lo amukeriwa hi va ka Khakhala loko va hlongoriwe hi hosi Ndengeza le ka Siwele. Hina tanihi yindlu ya vuhosi bya ka Xiviti eka nkarhi wa sweswiwani a hi nga tsakeli ngopfu ku va hi tikuma hi ri karhi hi vulavula hi case leyiwa yi nga kona exikarhini ka hina na Khakhala, hi ku ya ha ri ka review, ya ha ri khoto. Va hi yimise a khoto hi 2019 va ka Xiviti va ku voho va kaneta leswi Premier a nga swi endla. Ve ri Premier a nga endlangi kahle loko a vuyisele vuhosi bya hina lebyi va nga byi teka ka hina hi ti 13 ta March 1972. Loko hina hi tiva eku hanyeni ka vanhu, hambi vundhuna a wu tsaleli ti-commissioner hi kombela ku endliwa ndhuna. Voho ku na matsalwa laya kombaka ku va kombele ku endliwa tindhuna hi 1952, ivi ti-commissioner ta nkarhi wolowo ti kaneta. Lembe leri landzelaka va tlhela va kombela ku endliwa vuhosi. Leri ro sungula a va tsalela a Devilskloof hi 1952, hi 1953 a va tsalela Pitori. Va Pitori va fika va kaneta va ku n'wina a mi nge vi tihosi, loko mo va tihosi mi ta va tihosi letiya ta ku fana loko munhu a tsemiwe nenge va hi hoxa nenge wa plastic leyi va nge artificial leg. Voho va tsale hi Afrikaans va ku a ku na vuhosi eka ndyangu wa ka Xiviti. Swi tikomba onge mimbuyelo ya switulu leswi hi yona xivangelo xa mivango leyi. Hi tlhela hi mi amukela nakambe eka Ngula ya Vutivi, laha hi langutisaka leswaku xana hikokwalaho ka yini mivango ya vukosi bya Vatsonga yi helela ekhoto. MEC wa Ndzawulo ya Mimfumo ya Miganga na swa Vuhosi eLimpopo, Bayiskopo Makamu u ri a va yi seketeli mhaka yo va lava lwelaka vuhosi va yisana etihubyeni ta nawu. Ku tele ngopfu laha hi nga ya hi fika hi kombisa na lava nga khoto, hi ya hi fika hi nghenelela hi kombela ku a va teki timhaka ti huma khoto, hi va pfuneta ku sweswi ni huma ka Silika, mhaka yaleyo hi fikelerini lava nga teka xiboho va yisana tikhoto, va ndyangu va pfumela ku mhaka ya ma pfumela, tisa legal person wa wena na legal wa hina, hi teka mhaka leyi a khoto hi ta hi ta vulavula la mutini. Sweswo hi leswi hi tshamaka hi swi ringeta ka miti yo tala. Loko ni vulavula so, miti leyi khumbekaka ya swi tiva ku hi ringetini ku a hi humeseni mhaka, because a khoto a ku nge vi na xiboho lexi nga ta hi tsakisa, kambe mindyangu yi nga swi kota ku hlangana hi ku hakanyingi i vana va munhu lava va kha va lwela xitulu. Mara swirilo leswi ta njhani mhaka ku a ni ku ve na ti-commission leti ti nga tshama vanhu va kombisa ku hina hi na vuhosi, ivi ku va na swiboho leswi nga kona. Se swirilo leswi loko vanhu van'wani va ta va ku no hina hi tihosi, van'wani va ku no lava a va hi a va tihosi, swi ta swi huma. Munhu un'wana na un'wana ka mhaka leyi hi vulavulaka hi yona i va a langute ku yena swi n'wi fevha ku fika kwihi. Va kona lava loko khomixini yi hetini swi va tsakisaka, mara lava luzaka swin'wana swa boha ku va kalakala va kombisa ku a va tsaki hi leswi khomixini yi nga vula swona, hikuva va tiva ku vona va in charge laha. Mhaka ya tikhomixini yi ngo lava nkarhi ni ri na n'wina, i ku ku twananiwini loko hi nghena ka xidemokirasi ku van'wani hi nkarhi wa apartheid va promotiwini, van'wani va demotiwini, se ku endliwa tikhomixini ku ti ta kota ku kuma ku i va mani lava nga tihosi hi swa vona. Kambe i kuma ku loyi a vula ku me a ni ri hosi laha, lowun'wana a vula ku a ku ri ndhawu ya mina laha, khomixini yi te na xiboho. Sweswi ku na nawu lowu nga kona va ri i TKLA, yi na section 59 ku premier i na matimba ya ku a nga endla komiti leyi nga ta yi ya lavisisa, loko yi heta ku lavisisa yi teka xiboho. Sweswi ni vulavula va yisa khoto van'wana, mara at least commission yaleyo yi swi kotile ku ta na xiboho, premier va teka xiboho, u vekiwini hosi i kona. Leswi vula ku yi le ku hi pfuneteni ku vona ku laha ku nga na swiphiqo, khomixini loko yi tsandzekile hi ri ndzawulo na house yi tsandzekile, hi nga lava khomixini yi va pfuneta. Va yindlu ya tihosi exifundzheninkulu xa Limpopo na vona va sola maendlelo lawa yo tsutsumela etihubyeni ta nawu swiyenge leswi khumbekaka swi nga se va na nkarhi wo ringanela ku ringeta ku kuma swintshuxo. Mhaka ya vukosi se yi hlakatiwile hikuva vanhu vo tala lava mi va vonaka va tlulatlula la mapatwini va ya ku tikhoto van'wana na ku va tihosi a hi tihosi tihosi hi toxe a ti a ti endli ku ta munhu loyi a nga tswariwa ri hosi mi nge n'wi kumi a khome placard ya ku ni lava a ni lava vuhosi mara mi ko tala mi kuma ku se vanhu vo swi tirhisa swilo leswi ku loko swo tshika swi yime hi ndlela leyi va ta ku hi vo hi nga mi pfuna therefore van'wani va lava misava van'wani va lava timayini van'wani va lava ku endla swo karhi se va rhanga mahlweni va nga ri va nga ri vanhu va le vukosini kambe hikuva va ri na na swa le mandleni ku loko swilo leswi lungha hi hina hi nga ta yima mahlweni se hi ku hi vuyeriwa hi yini na hina leswi endlaka ku a ku heteleleni general timhaka ta vukosi ntikelo wa tona wu ya hansi swinene mara swi endliwa ngopfu hi vanhu lava nga ri ku tihosi um tihouse kumbe tiyindlu ta vukosi a ti teki xiboho na tona to pfuna ku hlanganisa na ku pfuna ku ku lulamisa swo karhi na ku tsundzuxa ku milawu yi yimise xileswi na leswi khale ka matiko swilo swa ha tshamisekile swi nga si va na mali phakati a ku ri na ndlela leyi loko um hosi makhuvele ku nga n'wina na hosi mavundza ku nga mina loko hi ri hi kokelana a hi ta suka hi ya ka hi ya ka hosi maluleke loyi a nga ri ku na nchumu no endla na mhaka leyi a hi kumani na makhelwani wa mina kumbe a hi kumani na mani mani hi kombela mi hi langutisisa mhaka leyi kambe hi mpfhuka se ku sungula mhaka ya timali phakati um ku ku jaha ku kona kambe a ku talangi ku vuyerisa leswinene Mfumo wa xifundzankulu wu ri tinyimpi leti ti na xiave ka ku hlwerisa nhluvuko. E swa ku yisana tikhoto swi endla ku va lwa ene loko va lwa swi endla ku ku nga vi na progress ya development a ni va kombisa ku hambiloko no kuma investor ku ri a ta let's say ka vukosi ka tiko lebyi ku na ti-mineral investor ku ri a ta lawani loko a fika a kuma ku ku na tinyimpi ka lwiwa a ku na munhu a lavaka ku investa timali ta yena ka ndhawu leyi ku ri na tinyimpi un'wana na un'wana loko a lava ku investa i lava ndhawu leyi ku ri na ku twanana se that is why a ni va kombisa ku va fanela ku hi pfuna ku ri va ringeta ku ri va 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 tirhisa mafambiselo ya swilo swa hina swa xintima swa ku a hi tshami hansi hi vulavurisana hi kombisana ku ri hi nga kota ku resolver njhani timhaka ta hina leswiwani swa ti-court swi dependa ka ku i mani loyi a ta va ku na mali ya ku afforda senior council loko i nga ri na mali ya ku afforda senior council i nga luza hambi vukosi i ri bya ku ri bya wena loko i ri na mali i kuma i wina ene vukosi a hi bya wena se sweswo na swona swi hi tlherisela ndzhaku Hi fike makumu ka nongonoko wa hina wa namuntlha. Loko mi ri na mahungu mi nga hi tsalela email eka ngula at sabc co za. Facebook na X hi kumeka hi mahungu ya Xitsonga eka SABC. Ri perile.